Ti umuna amin kakabsat ken gagayem iti daytoy nga agsapa kablaawan kayo iti napateg nga nagan ni Apo tayong Jesucristo. Good morning kabsat. It's Sunday at sa umaga pong ito dahil po sa mga bagay-bagay na hindi po natin inaasahan, ang ating service ay pansamantala na ikakansil muna, ngunit hindi po ito ang dahilan para hindi po matuloy ang ating pagpupuri sa ating Panginoon dahil po sa sitwasyon natin about COVID-19. Saan nga dahito kabsat ti agbalin nga lapad tapnon uray pa jay panaki tungtung tayo ken panagdayaw tayo ti Apo ket saan nga agtultuloy kabsata. So iti dayto nga bigat, kayat ko iti mangibingay kada kayo iti mensahe karag iti amin nga membro iti Rising Assemblies of the Firstborn ken karag iti amin nga dingdingeg kangeg ti dayto nga mensahe kabsat para kada tayo amin daytoy tapnon uray pay kada iti nga gundaway kas aglaslasat tayo kabsat iti krisis ti panagbiag kang runaan ti agraraira nga virus kabsat ket dayto nga mensahe mangted kuma kada tayo iti balaag ken uray pay di ay mapapigsa dagiti panamati ken panagserbi tayo ken ni Apo Dios. Iti Apo kabsata ipatpateg na tunggal may sa kada tayo ket giyaman tayo ta uray pay kadagitoy nga kastoy nga banbanag ket mabalin tayo nga dinggen, mabalin tayo kabsat nga arakupen ti mensahe ni Apo Dios. Ngem sakbay man ti amin dawati kabsat nga rugyan tayo man iti daytoy nga gimong ket iti kararag ket dawatek iti atensyon tunggal may sa kada tayo dawatek nga lukatan tayo dagiti puso tayo kabsat tapnon uray pay iti pannakabalin ni Apo Dios nga mabalin nga agtignay iti tunggal may sa kada tayo iti daytoy nga aldaw marikna tayo kabsat ti panaggaraw ti presensya ti Apo. Marikna tayo kabsat iti ayat ken parabor ni Apo Dios tunggal maysa. Ni Apo Dios na imbag ken matalek. Kas i-share ko iti daytoy nga mensahe dawatek man kabsat nga rugyan tayo iti kararag. Kararag tayo kabsat. Diyos mi nga man nakabalin ama iti daytoy nga bigat dagiti puso mi Apo napnawan dayti panagdayaw ken ka dayawan mi kanitanok mi Apo iti napateg nga nagan mo Apo iti daytoy nga aldaw isti aldaw Apo nga inaramid mo tapnon Apo dagiti amin Apo nga tattao iti daytoy Apo nga lubong ket malagip da Apo ti agdayaw ken ka mauray Apo Dios natangagundaway san kami man nga agmaymay sa Apo ito'y unag ti saninong ti balay mo Apo ngem kaya't da ka Apo nga dayawen kanitanok Apo babayan Apo iti kinaimbag ken kinadakkel mo nga Dios karigiti biag mi tumuna amin Apo agpakumbaba kami dita sangwanam no daman Apo Dios nagiti makita mo Apo nga saan nga makayayo Apo karigiti kaunggan ti puso mi Apo manipod ti panunod ti aramid ken ti saudawatik nga dalusanda kami ama nga nailangitan tapnon Apo raypay ti panagdingeg mi ti sasaw mi ti daytoy nga aldaw Apo agbalinda ka di Apo nga nabilag ngagtignay Apo karigiti biag tunggal maysa kada kami bendisyonam Apo tunggal maysa Apo makangeg ti daytoy nga sasaw tapnon Apo agbalinda ka di nga makatulong mangpasayat Apo karigiti biag mi
Agyaman kami, Apo, ti kinaimbag mo kan kinadakkel mo nga Diyos. Apo, agyaman kami, Apo, ti kinasyasinom. Tapnon uray pa iti daytoy, Apo, nga gundaway, Apo. Hallelujah to your name. Naglaslasat kami, ti krisis ti panagbiyaga. Ngem san nga daytoy, Apo, ti makalaped tapno san mi, Apo, nga ituloy ti agdayaw. San, Apo, Diyos nga daytoy ti makalaped tapno san mi nga mabalin nga idiri, Apo, ti kinadakkel mo nga Diyos iti biyag tunggal may sa kada kami. Sumauray pa iti daytoy, Apo, nga aldaw, kas denggen mi dagiti sasaw, Apo, kararag ti adipen mo lukatam nga rod dagiti puso mi, Apo. Dagiti panpanunot mi tapno na po uray pay ti pannakaawat apo nga dakada kami lukatam ka di tapno dagiti sasaw mo apo nga manggigan mi apo agbalinda apo Diyos nga makatulong ken mangpadakkel apo kadagiti tattao agbirbirok apo ti liwliwa maliwliwada dagiti agbirbirok apo ti pannakagas magasada kadagiti agbirbirok ti pannakaisalakan apo may salakan da apo Diyos. Madaydayaw tinapatigganagan mo. Agyaman kami ti daytoy Apo nga aldaw. Sika ti may tantanok ka. Agyaman kami, amin nga dayaw, amin nga gloria ken panagyaman kukwam Apo. Tapno daytoy nga kararag Apo'y daton ko di sangwanam. Madaydayaw agyaman kami. Dagiti nga rod Apo ti kararag ken dawat mi baban tinapatigganagan na po may Jesus dawaten mi amin dagitoy. Amen and amen. Iti daytoy kakabsat nga bigat. Ti pagilyan tayo nga Pilipinas, we have now 307 confirmed cases about COVID-19. And here in La Union, we have 2 confirmed cases of COVID-19 as of today. I know you have the reason to be afraid because of this COVID-19. But fear is very contagious. It can spread easily and torment our mind. Sa mga nangyayari ngayon, ito po yung bagay na hindi natin inaasahan. Our government, di gobyerno tayo kabsat ng ipaulog dagiti pagalagadan, a travel ban, school being suspended, pagkansila ng mga trabaho, mga tao, home quarantine restrictions, pagkansila ng mga church activities, especially for our corporate worship. Limitado ang ating oras, maging sa pagpunta sa mga palengke, sa mga groceries, limitado ang mga bilhin, etc. Kung ating titignan, sino po ang makapagsasabi ng mga bagay na ito ay mangyayari? It's unprecedented. Hindi pa ito nangyayari sa kasaysayan ng mundo. Ito ay isang krisis na bumulagta sa buong mundo. Marahil ang ating tanong ngayon, bakit nangyayari ito? Bakit nangyayari ang mga bagay na ito? At sa umaga pong ito po ang gusto kong ibahagi sa inyo. Ito po ang mensahe na gusto kong salaysayin sa umagang ito, isang katanungan. Bakit po nangyayari ito? Apay nga taapo nga mapaspasamak dagito, mabalin nga dahi titi sa lunsod ket uray mat kanya. That every time kakabsat ken gagayem, nga lukatak iti television, every time nga makariyag ti bigat, and every time kabsat agbasak ti sasaw ti Apo, it breaks my heart. Nanduma agarubos ti luwak kabsat. Especially nung makita ng tao nga nakakaasid na. Kang runa ni Jay Manila, kabsat.
Nga dumababurak iti pusok as a servant of God. And sometimes ito po yung katanungan ng bawat isa. Bakit po nangyayari ito? And the Lord give me a message sa aking pagsasaliksik. Ito po yung mensahe na binigay ng Panginoon sa akin. Nagsublita yung kabsat iti sasaw ti Apo, especially here in 2 Chronicles chapter 6 and chapter 7. Ambo tayo dito ay kabsat. Kanayon nga may post iti media about this verse, 2 Chronicles chapter 7 verse 14. Ngam kitaan tayo man kabsat, mangrugi tayo dito chapter 6, dito iti kararag kabsat ni Ari Solomon nga may paay karag iti Israelitas. And here in chapter 7 kabsat, iso dito iti panagparang ti Diyos ken ni Ari Solomon tapnited na ti minsay para karag iti tattao ti Israel. Ken uray butten kada tayo iti dito nga gundaway. Nga kaskunana iti verse 13 iti chapter 14 kabsat kuna ti Diyos ken Solomon tunggal jak pagtudwen minutunggal mangyegak iti dudon amang ibus kadagiti apit wenno mangyegak iti didigra kadagiti tattaok. In verse 14, no agkararagda kanya kay nagbabawi da ket talikudan da dagiti dakes nga aramid da ipangag kuida iti langit pakawanek dagiti basbasol da ket parang ayik manen wenno pa imbagek dagiti dagana. No kitain tayo kabsat iti daytoy nga bersikulo, makikita natin dito yung kasagutan kung bakit po nangyayari ang mga krisis, nangyayari ang mga bagay na ito ngayon. Pabalin nga kung tayo sa laing nga dagiti banbanag kakabsat kano na dumapasamak ka dagiti biyag tayo kasan nga mapapakadaan nga miti dayti nga gundaway dayti man kakabsat ti kayat ko nga ibingay kada kayo nga kitain tayo no apay nga mapaspasamak no dito libro ngayon basak ka dagiti bersikulo kakabsat adanto pa iti basaek madamdama nga no kitaan tayo ipagpakita ti Apo dito, especially in verse 13 and verse 14, kabsat nga kunanay jahay, nga tunggal mangtudak, mangyegak iti ditigra, kanag iti tattao, kunana, no agkararagdakan niya, kaya nagbabawi da, kat talikudan da, dagiti dakis nga ramid da, ipangag po ida iti langit pakawanek, dagiti basbasol da, kat parang ayik manen, paimbagek, dagiti dagada. Aday ti talo kabsat nga kayat kung ay bingay dito kung bakit nangyayari yung mga bagay na ito. Number 1 kunana, no kitante ti bersikulo 14, no apay kabsat nga dadagiti didigra gapu kabsat dahil ang kasalanan ay laganap, sin is rampant. No imutiktikan tayo dito verse 14 kabsat and verse 13c kunana inton mangyegak iti didigra karag iti tattaok ket no agbabawi da kunana kabsat if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways. Now, kaya't nangasawan na umay iti ditigraga po iti tao, kabsat. Adda, nagiti basol. Iti dayto nga lubong, kabsat na puan, iti basol, araramidin na. Umay iti ditigrano da dumaga po iti basol. Nagsublitay kakabsat iti istorya iti Genesis chapter 18 verse 26 to 33 about the story of Sodoma and Gomorrah. Amutay daytoy.
that because of sexual immorality, kabsat ni Apo Diyos, pinuura na ti Sodoma ken Gomora. Gadim tengting undaway kabsat nga ni Abraham, gaputada, dagiti, adagiti kanak-anak ni Lot, kan ti pamilyana, gapu iti kinadakas, aramiden ti Sodoma, ken Gomora kuna ti Diyos, Abraham, puurak ti daytoy nga ili. Ngem gaputan ni Abraham masiknan launay gaputada iti kanakanay jay ken ti pamilyana ni Abraham nagkararag kunana Apo. Puuram ka di ti Sodoma ken Gomora no adda ti 50 nga namati wenno nalinteg sa nga lugar. Ket kuna ti Dios for the sake of 50 kunana san kunto nga puran. Ngimawan ti masarakan ngabsat nga 50 ket ni Abraham nakitungtong manin ti Apo ngem ngay Apo no kurang ti 5 ket 45 lang. Kuno ti Apo no adda 45 saan kunto nga puran. Ngem kaskas di ngawan ti 45 isunga ni Abraham kasano ay Apo no 40. San ko tupuran ko na ti Apo? Ngem kasanon tumanin nga Apo nawan ti 40 ka 30 lang. Ko na ti Apo, sige, for the sake of 30, san ko nga puuran? Ngem Apo kasanon nawan ti 30 ka 20 lang. Puuram ka di. San ko nga puuran? Kapoy ti 20. Ngem kasatno nga Apo no sang nga puloy tinalinteg. Puuram ka di. Dadailam ka di. Una ti Apo, ala, gapo tati kararwa na patay kabsat no, ada sa nga pulo nga nalinteg, san kunto nga puran, kem gapo tawan ti masarakan no nalinteg, iti dayta nga lugar. No dilang iti pamilya ni Lot, so ako na ti Apo, iruar mo ti pamilya ni Lot, ti kanakan, tawan, agtultuloy ti kinadakes. So kung na ti Apo, sapol nga, madisiplinan. Kit no daduma, kabsat kagagam no kitaan tayo, ti aglawlaw tayo. Iti basol, kabsat, ang kasalanan ay laganap. No, dito Ezekiel chapter 22, verses 25 to 30. Nagsubli tayo kabsat. The background of Israel is so wicked during this time. No, adalan tayo iti Ezekiel chapter 22, kabsat iti background na makita tayo kabsat nga iti Israel, kabsat kastalaunay, iti kinadakis da. Nga no adalan tayo dito verse 25 and verse 27, there is conspiracy among the rulers was rampant. In verse 25, kuna there is a conspiracy of her princes within her like a roaring lion tearing its prey. They devour people, take treasures and precious things, and make many widows within her. And in verse 27, her officials within her are like wolves tearing their prey. They shed blood and kill people to make unjust gain. Tanyo ti kinadakis. And even the servants of God were unrighteous. In verse 26 and verse 20, the priest and her prophets. Nukitaan tayo uray dagiti nalilintag kabsat idi. Agaramid na ti kinadakas. And the citizens of Israel were wicked. In verse 29, the people of the land practice extortion and commit robbery to oppress the poor and needy and mistreat the foreigner, denying them justice. Kitaan nyo ti kinadakis, kakabsat kong gagayan.
Now, what is the situation of our nation? Anyay iti sagsagabaan tatak kamsat. Iti pagilyan tayo nga Pilipinas. No kitaan tayo kamsat kang gagayam, laganap po ang kasalanan. Awan tinagdumaan da kamsat. Iti Sodoma and Gomorrah. And here in Ezekiel chapter 22, God destroys Sodom and Gomorrah because of sin. Kit kunana titiksto yung kamsat nga gayam. Here in 2 Chronicles chapter 7 verse 13 kunati apo. Kini Solomon tunggal jak pagtuduen wino tunggal mangyegak kadak tidudon tapno mangibus na iti apita wino mangyegak kunati apo iti didigra. And in verse 14 kunana, ket no agkararagdakan niya, if my people who are called by my name and will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways. Sometimes because of our wicked ways, ti apo kabsat, palubusan na. Nagdalan tayo iti krisis ti panagbiag. Tidaitingal daw, ano po ang nangyayari? Bakit po nangyayari ito? Gapot ti tao kabsat. Pagayayat na ang garamid ti dagas. And sometimes, kada kami nga dadipen ti apo. No apay kagtultuloy kami kabsat nagminministro because it is our duty. Dahil katrabaho mi kamsat. To share the good news. Tapno ni kasama mi, idanon mi kamsat, tinaimbang kadamag. Tapno mabalaagan na giti at tao. Kamasapong agsardan na, gagaramid tinakos. Ano dadumay tinakos, garamid kamsat. So dahitoy, pakaigapuan no dadto mapalubusan ti apo. Kag sagabay ti tao iti krisis. Anya pa'y bakit nga po nangyayari ang mga ito sa ating kapanahunan? Ang pangalawa na aking nakita dito sa ating teksto, dahil ang mga tao ay tumalikod o nakalimutan na nila na mayroong Diyos na makapangyarihan. Kaya no daduma da ito'y kakabsat, itinakaskas ang tauray pa'y iti panagserbi ti apo, iti tao no daduma, saan na nga'y patag, no daduma na patpatag dagiti banbanang kamakita na nga day ti lubong nga, kaya ti Diyos ka man nakabalin ka na marswa iti sang kalubungan. Ano po ang sabi niya dito sa ating teksto mga kapatid? Kunana dito, if my people who are called by my name and seek my face, pray and seek my face. No, kahit nason ipagpakita ti apo ngay ti tao, awan, pimbanaw, tinalikudan natin Diyos, nakalimutan na nilang Panginoon. Ti apo mailiw, kamsat. Takunana dito, if my people who are called by my name, ururayan ti apo kamsat, that in this time, brothers and sisters, ano pong nangyayari sa ating mundo? Ano pong ating sitwasyon? Ang mga tao ay takot na takot, mabutbuting tigiti tao, gapoy ti mas pasamak kamsat. Nung isang araw lamang, nung nabalitaan nila ng La Union ay mayroon na confirm na kaso ng COVID-19, ang mga tao nagpanik, natakot sila. Maraming nagpanik buying. Nagkaubusan ng face mask.
alcohol, and etc. Ngunit ano po ang sabi ng Diyos? Nangakala ng bawat isa, masusolusyonan ang mga ito sa pamamagitan ng mga bagay-bagay na nandito sa mundo. Nalipatan dak absat at kunati apo at dati karina dito in verse 14 kunana, that if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways. Ano po ang sabi dito? Na kung minsan ito po yung dahilan na hindi ginagawa ng tao, then, ang sabi ng Diyos, I will hear from heaven and will forgive their sins and will heal their land. And in verse 15, ito po yung napakaganda. Now my eyes will be open and my ears attentive to the prayer entered in this place. Hallelujah. Or offered in this place. Na ito'y tikarin ni Apo Diyos. Saan ko kabsat ngay baga nga dakis na gusarti alkohol? Saan ko ngay baga nga dakis na gusarti face mask? Ngem sapay ko ma. Ngay pangang tayo kabsat. Ikan tayo ti importansya ang subli tayo kaniya po Diyos. Ti Diyos si dadaan kada tayo kabsat no masinag tayo kenkwana. Taday to'y timbagat ya po ket inton mang tidag tididigra ngem inton dagitian anak ko kunana ket umawag da kanya ket agpakumbabada ket birugan da kararag da birugan da iti rupak kuna ti apo ket talikudan da dagiti basbasol da ket kuna ti Diyos. Hallelujah. Ipangag kuntoy da kuna ti Apo kakabsat ken gagayem daytoy ti ingkari ni Apo Diyos no agkararag da kanyak ken nagbabawi da katalikudan da dagiti dakes nga rami da ipangag kuy da dit manipod dito'y langit kuna ket pakawanak dagiti basbasol da ket parang ayat paimbagak dagiti dagada daytoy ti ingkari ti Apo kada tayo iti daytoy aldaw absat. Seek the face of God. Pray and seek the face of God. Hallelujah. Hallelujah. His wonderful name. Tanubirukan tayo kamsat itirupat ya Apo. Nagkararang tayo kamsat kagagayem. Then the Lord, then I will hear from heaven. Magagkunto. Denggik to. Kuna ti Apo kamsat kagagayem. Ipahangag kunto. Idang manipod ti langit. Iti daytoy nga bigat kabsat ken gagayem. Ti Apo dadaanan na tayo. Day ti may sa kanta kabsat nga paborito. Di Ilocano ako na nagsubli ka. Kuna na iti mensahe di kanta. Di mo kad inbaga. Di mo kad inkari, asyak tulaeng, tiin ka ay ayaten, ken parparag sa akin, ngemayan na day di karim, awanen ti sapatam, tabinaybayan na, ket in ka naglikudan, nasudi nga ayat, ijay koro kuran, agsubli ka, anak ko, agsubli ka, kuna ti Apo. And if my people humble who are called by my name will humble themselves, kuna ti Apo, agsubli ka, agbabawi ka, kuna ti Apo. Agururayaken ka. Ti bara, ti damo ngayat, kuna ti Apo, kamsat. Isublita. Hindi nabasak kamsat isasaw ti Apo.
It breaks my heart. Kahit ko nakaapot, nagbalin nga kararag ko, Apo. Barik na ko matitao, Apo, kahit makita na ko may kinapateng. Itiya sinagkan ka. And God, ti Apo kan kanayon nga guruuray kada tayo kabsat. Anda ti karhin ni Apo Diyos kada tayo. And may katlo kabsat nga mensahe nga may nayon ti daytoy nga gundaway. Kung bakit nangyayari po ang mga ito. Number 3, it reminds us Jesus is coming soon. Asidigan tiyay ni Apo Diyos kabsat. During this enhanced community quarantine and difficult times, while it is good that we are practicing hand sanitizing, social distancing, kaya nga po, pati pamilya mo na, pati membro mo, at least 1 meter ahead. Boosting our immune system, getting enough sleep, and disinfecting things. At ang mga bagay na ito ay ginagawa natin for our precautionary measures. But most important, how about God? How about Jesus in your life? Kumusta ang iyong puso sa Diyos? This is the time to repent and turn away from your habitual sins. Hindi natin hawak ang ating buhay. Alam ko na tayo lahat ay nanonood. Kaya nga po sabi ng ating presidente, maging ang mga sundalo, kung napinpintas pa'y, dahil papan ka makigubat na makitam, di kalaban mo makikipagsabayan ka. Ngunit sa krisis na ating pinagdadaanan, ang kalaban natin ay hindi po nakikita. At kahapon lamang, nung sabi ng Diyos na maging yung isang doktor, siya po ay namatay dahil sa sakit na ito. Uray no doktor ka, uray, awan pilpilyan na ito, sa dahil hindi natin nakikita. Now, the words of God, kung natin sasaw ti Apo, that in the last days, sa mga kahuli-huling mga araw, may mga kalamidad, may mga taggutom, sakit na mararanasan ng mundo. Now the question is, kumusta ang iyong puso sa Diyos? Habsat kin gagayem dahi ti tiyempo, kabsat, tapno ti tao agripen. As our text, kunana iti sasaw ti Apo, kabsat kin gagayem, if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then will I hear from heaven, will forgive their sins, and will heal their land. Jesus is coming soon. Hindi natin hawak ang ating buhay. Judgment Day is coming. Brothers and sisters, kakabsat kin gagayem, surrender your life to Jesus. Let Him rule in your life. If you are living in fear at hindi mo alam ang mangyayari sa iyo in future, Jesus loves you. Magakyan ka kamsa ti Apo ay ayatin na ka. Mahal na mahal ka ng Diyos. God wants to save you.
Kaya ti Apo ay salakan na tunggal may sa kadatayo kabsat. This time, accept Jesus as your personal Savior, Lord and King, your life. Hindi natin hawak ang ating mga buhay. Sabi ko nga sa aking panalangin, one time, bago ako matulog, Panginoon, sa nangyayaring mga ito, ako nagkinti ako. No pagayat ang mga puwaagasan, Lord, di kararag ko na. I-rebuke ko, Apo, iti sakit nga COVID-19, Lord, in the name of Jesus. Na iti kararag ko. Gib ko lang, Apo, gib no daytoy, Apo. Iti pagrubwat, sakbay ka nga umay. Father, ko lang, Apo. Pakawanag na iti basbasol, mi. Tapdun itong bigat, makaringak ko lang kenti, Apo. Hallelujah. Adaak ko ba dita sidong mo. And every time, kabsat, nagkararagak na iti kararag ko. Kitan ko ba't kayak kabsat kinagayem. Gasyaklaing ti may salakan. So it is my opportunity to share the words of God. At gusto kong sabihin sa inyo na mahal tayo ng ating Panginoon. Kaya ayatan na tayo ti Apo kakabsat kinagayem. And this is my prayer. One thing we do is open your heart to the Lord. Lukatan tayo man kabsat nagiti puso tayo. Kas kuna na kabsat iti-texto tayo. Kanog pa kumbaba tayo, dumawat tayo, talikudan tayo, nagiti basbasol tayo. Ket kuna ti Apo, pakawanin na, nagiti basol tayo. Ket agasan na, nagiti saksakitin tayo. Iti daga tayo. Ti Apo tagtignay. Kamsat dahito iti mensahe, iti dahito yung aldao. Saan tayo man nga nagkakadwa? Isalinong ti balay, ti Apo. Gam dahito yung mensahe, umdas ko mga magtad ka na tayo. Nagreig ka na tayo, tapno nagtultuloy tayo ang serbikan ko, ana. Ulitin ka, kamsat. The love of God endures forever. Ay ayatin da tayo ti Apo. Tatasan pa yung naudi ti aldao. Awatin tayo ni Apo Isus. Akas Diyos ken Apo karagiti biyag tayo. Sakbay ko nga saraan, iti daytoy kakabsat ka mensahe. Dawatak man kakabsat ka. Uray pa di personal nga kararag tayo. Kararag tayo, tinasyon tayo nga Pilipinas. Our government leaders, kabsat especially to our beloved President Rodrigo Duterte. Nung kabsat interview na kenkwana, siya po'y nahihirapan na rin. Pagod na pagod. Kaya as a servant of God, ang panalangin ko, Panginoon, palakasin mo ang aming Pangulo. Di kararag ko. Kararag tayo, kabsat, nagiti kakadwana. And let's rebuke this virus COVID-19. And let's pray our faith. Kabsat, kagbalin tayo. Kabsat, kabatalek, kagtultuloy. Kagserbiket ko na. Even our families, our neighbors. The Lord protect us. Rabayan na tayo kabsat ken gagayem. Katitiday tayo aldaw. Itibinsay ti Apo. Ulitin kabsat ken gagayem. Na kung bakit, kung minsan nangyayari, dumarating ang krisis, katulad ng ating pinagdadaanan, dahil po sa kasalanan. Pangalawa, dahil po ang mga tao, kung minsan nakalimutan na nila, na mayroong Diyos at tumalikod sila. At yung pangatlo, pinapahiwating, it reminds us, Jesus is coming soon. Magandang umaga po sa ating lahat. Jesus loves us. God bless us all. Kat nawatak man kamsat ka, makipagmaymaysa kayo, iti dayto nga kararag kat ang kararag tayo.
Tiday ti nga gundaway. Diyos mi nga man nakabalin, tiday to'y apo nga agsapa, na ibigayan ti mensahem. Iti ang tultuloy apo nga kararagmi. Tultuloy mo ka ni apo, isang lukob ti man nakabalin nga imam kada kami. Ikarkararag mi apo ti pagilyan mi nga Pilipinas. Kas kinunam ka nagiti sasaw apo. Ganong tultuloy kami. Kumasidagkan ka. Birukan ti rupam. Ang pakumbaba ka talikudan nagiti basbasol mi apo. Sikat ni Diyos ka magipangag nagiti nga karkararag mi. Ket apo iti mundo apo iti pannakaagas ti ili mi apo nga Pilipinas. Bendisyon na maapo iti daytoy nga pagilyan mi. Dawatik apo ti panagtignay iti Espiritu Santo. Uray pa'y apo karagiti amin, apo nga magidadaulo ka na kami, manipod tayatan mi apo nga presidente, aging gana ti kababaan ka magidadaulo ka na kami. Lord, we are praying, O God, for the heavenly wisdom. Tad mo apo kadakwada tinainlangitan, apo nga kinasirim. Tapnon apo maawatan na kadi. Ken apo uray pa'y karagiti salsalun at da. Agbalid na kadi nga natibker apo. Kas leader apo ti pagilyan pi. Ket mabalin mi apo nga sangwen. Iti krisis apo magraraira karagiti nga gundaway. Lord, tiday ito yung agsapa, we are praying, O Lord. And we rebuke in the mighty name of Jesus of Nazareth. Amo ka po nga tunggal may sa tatagod daway kagrunan karagiti amin apo ang serserbiken ka. Ang may sa kami nga magduprak apo iti dayti nga sakit apo. Hallelujah. Apo manaw kanya tinagan na po may Jesus. Tapno na apo ray pa iti proteksyon apo. May paay kadi kada kami. Manipod ka rin iti pampamilyami. To our neighbors, O God. To our barangays. To our towns, O Lord. To our nation, Philippines. Apo Diyos, protektaran na kami. Uray pa nagiti pamati mi, Apo. Patibkirem, Apo. At sapay ka nagtultuloy kami ang serbiken ka. Uray pa'y karagiti amin nga makangkangag tinay ito yung minsay ken kararag apo. Manipod apo ti social media apo. Lord, we pray in the mighty name of Jesus sa gidom apo. Nagito yung tataw nga makangag tinay ito yung minsay. Ket nagpakumbabada ket apo balik damit kaawatin apo na pumiyeso Kristo akas manubot ken mangisalakan na. Madaydayaw apo tinapatenganagan mo. Alawen, Apo Diyos, agyaman kami ti kinaimbag mo. Agyaman kami, Apo, ti minsahib. Agyaman kami, Apo, ti parabor, Apo, ken kaasim, kada kami amin. Sika, Apo, ti madaydayo, ken may tantanok. Agyaman kami, Apo, agyaman kami. Ited ko nga ron amin ken kama, iti amin nga dayaw, amin nga gloria, amin nga panakaitanok ken panagyaman. Gapu apo ta si katirumbeg nga dayawan mi. Agyaman kami madaydayaw ka. Dagitoy nga ron apo ti kararag ken dawat mi. Babayan tinapatenganagan na po mi Jesus dawaten mi amin dagitoy. Amen and amen. Ni Apo Diyos ni mang bendisyon kada tayo. God bless us all, and brothers and sisters, let us always put in our heart, in our mind, that Jesus loves us. Agtultuloy tayo, nagkararag pakumbabakin, kumamangkin ti Apo, ket ni Apo Diyos ipaay na tagtultuloy nga parabor, ken pabindisyon, kada tayo. We love you all. God bless.